Arestado ang duwang tulak ning droga sa Pigkasarnahe Impact Operation Against Illegal Drugs na pinanginota ni Police Lieutenant Colonel Charles De Leon kan Provincial Intervention Unit Camarines Norte, katuwang ang Talisay Municipal Police Station as in First Provincial Mobile Force Company. Pasado alas 6 kasubanggi sa sarong kakanan sa Purok 3 Rada Street, Barangay Poblacion, Talisay, Camarines Norte. Sa impormasyon, edad 26 anyos asin 36 anyos ang mga sospek, nagikang Cavite asin Lucena City. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang 500 pesos asin 69,000 pesos na budel money. Sarong pidasong dakulang pakete na may laog na pigtutubudang shabu. Medium size na pakete na may laog man na pigtutubudang shabu. Mantang nakumpiskar pa sa sarong sospek, ang sarong dakulang plastik ng yelo na may laog man na pigtutubudang shabu. Kung sain, maabot sa 170 gramong droga asin maabot sa 1,156,000 pesos ang street value. Sa impormasyon na nakalap ng ating mga kapulisan, ang dalawa ay galing ng Dalahican, Lucena City, yung isang babae, at yung isa ay galing Dasmariñas, Cavite, yung lalaki. At nagkita sila sa Lucena at magkasabay na pumunta dito. Sa presente, nasa kustodiya na kang Talisay MPS ang mga sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So ngayon lang sila na-identify na pumasok dito sa area para magbenta. So wala kaming record. Ngayon ang categorize namin siya as newly identified personalities. Iningsang mo niyan, sa pinakadakulan na operation mo niya na bulan kang Disyembre. Pagsisyerto kang otoridad, days in the mountok sa pagkondukta ng mga operasyon, ngani dagos ng matuldukan ang paglakop kang illegal na droga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal